ווייל דאס איז דאך אונזער צרה, דאס איז דאך אונזער נסיון, אונז גלייבן נישט גענוג שטארק אין אונזערע אייגענע כוחות, דער הייליגער קדושת לוי זאגט אפילו א איד גלייבט אין אייבערשטן, און ער גלייבט אין דרייצן אני מאמינ'ס ווי גרויס דער אייבערשטער איז, ער גלייבט אבער נישט אין זיך, ער גלייבט נישט אין זיך, אין זיינע גרויסע כוחות, ווי א יעדע איד איז א בן יחיד ביים אייבערשטן, יעדע איד, דער אייבערשטער איז משתוקק די תפילות פון א איד, איך האב שוין נאכגעזאגט אזויפיל מאל די תולדות, די תולדות זאגט, ברענגט פון בעל שם טוב, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. זאגט די תולדות זאגט די תולדות יעקב יוסף ברענגט פון בעל שם טוב זאגט יעצט ווי אין תשעה באב האט מען געלערנט די גמרא פון קמצא בר קמצא מ'טאר דאך נישט לערנען תשעה באב לערנט די גמרא פון קמצא בר קמצא איז די גמרא זאגט דארטן אז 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 קמצא בר קמצא האט זיך אויפגערעגט ווייל מ'האט אים מבזה געווען און דארט איז געווען רבנים פון די חכמים האט אים נישט מוחה געווען האט ער געזאגט אה די רבנים זענען אויך קעגן מיר גייט זיך נוקם זיין געגאנגען מסר'ן און געוואלט איינהעצן דעם מלך דער קייזער פון רוים קעגן געגאנגען געגאנגען זאגן פאר דער קייזער פון רוים די אידן העצן קעגן דיר זיי האבן דיך פיינט. וויאזוי ווייסטו? ווער זאגט? וועסטו זען, איך האף אז prove it, prove it, וויאזוי prove איך? שיק א קרבן צום זייער בית המקדש, מקריב זיין פארן פארן באשעפער, וועסטו זען זיי גייען זיך ארויסדרייען. וואס האט ער געטון? ער האט געמאכט אזא מין מום, וואס לויט די הלכות, לויט די חוקה, לויט די law ביי די גוי'אישע עבודה זרה קרבנות הייסט עס נישט קיין מום, אבער לויט די להבדיל על פי הלכה ביי אידן הייסט עס יא א מום. און און האט עס געקיצערט האט מען אידן עס צוריק שיקן האט ער קענען זאגן פארן מלך קוק אן ס'האט נישט קיין מום האט עס צוריק געשיקט ווייל גוים הייסט נישט קיין מום געוואלט צוריק שיקן מ'האט געכאפט וואס ער טוט האט מען געוואלט הרג'נען זאל נישט מסר'ן א מסור איז געווען זכריה בן אבקולס האט געזאגט ניין מ'וועט נאך זאגן מ'זאל נישט הרג'נען מ'וועט נאך מ'קען עפעס הרג'נען מ'וועט נאך זאגן אז מטיל מום בקדשים הרג'ט מען און און קודם זאגט מען מכיר זיין קען מען נישט, מ'וועט נאך זאגן מ'איז מכיר בעל מום, בקיצור, מ'הרג'ענען זאל נישט מסר'ן, ניין מ'וועט נאך זאגן מטיל מום בקדשים בחייו מיתה, צופיל חושש געווען, צופיל עניוות, און מ'האט בקיצור מ'האט די מלך איז געוואר געווארן די די מסירה איז געלונגען די העצעריי איז געלונגען און ס'איז חרוב געווארן בית המקדש איז. איז איז זאגט די גמרא די עניוות פון זכריה בן אבקולס, צופיל עניוות, אביסל confidence, אביסל גאט, האב נישט אזויפיל, האב נישט אזויפיל מורא, האב נישט אזא פחדן, עניוות האט חרוב געמאכט צו מיר, זאגט דער בעל שם הקדוש, ברענגט די הייליגע תולדות יעקב יוסף שמעתי ממורי, דער בעל שם הקדוש האט געזאגט, אז פארוואס שטייט עס די גמרא, אלעס איז א רמז פאר אונז, וואס איז נישט קיין רמז פאר אונז, דא גענוג מעשות, געשען טויזענטער מעשות אין יעדן דור, וואס איז געווארן אפגעשריבן אין פסוק, וואס איז געווארן אפגעשריבן אין פסוקים אין חזל, און ס'איז אלעס א שטיק תורה הוראה פאר יעדן איד, האט דער בעל שם הקדוש געזאגט, ווייל אזוי ווי די חורבן בית המקדש איז געווען פון צופיל עניוות, די זעלבע זאך יעדן איינעמ'ס אייגענע חורבן, חורבן בית המקדש, יעדע איד איז א בית המקדש, ואל הם למקדש מעט, אוהל שיכון ועוד, די אלע פסוקים וואס יעדער ווייסט אין אלע ספרים, א איד איז א שכינה בעיניים, יעדע אידישע שטוב איז א משכן השכינה, יעדע יעדע א איד א איד ארבעט אויף א איד ארבעט אויף שלום בית, איך האב אמאל געהערט א רעדנער גערעדט אין שלום בית האט ער געזאגט, א איד טוט אינדערהיים ער וויל העלפן די ווייב ערב שבת צו ווען ער פעמפערט די קינדער צו ער באדט די קינדער, ער טראכט זיך זיך דאס איז הכנה צו שבת, פעמפערן די קינדער, וואשן די floor, איז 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 זאל ער אריינטראכטן וויאזוי האט אויסגעזען בצלאל ווען ער האט געבויט ווען ער האט געבויט די משכן, די תורה רעדט גאנצעטע פסוקים גאנצעטע פרשות, ער האט געבויט די משכן, ער איז געשטאנען מיט tools, און ער איז געשטאנען מיט מיט זעג, ער איז געשטאנען מיט א מיט א מיט א מיט א driller, ער איז געשטאנען און געבויט און געהאקט און געדרילט און געמאכט מיט גאלד metal געוועלדעט, אזוי ווי א שטייט א מענטש שטייט ביי א welder און ער און ער צושמעלצט אייזן אזוי האט ער געווען יא אבער די הייליגסטע עבודה געבויט א משכן להשראת השכינה געבויט א מקום להשראת השכינה די הייליגסטע זאך א איד טוט וואס ער טוט ער איז מוותר אויף שלום בית איז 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 בויט ער א מקום להשראת השכינה איש ואשה זכר שכינה שיהיה בנעם טוט השכינה בנעם די גמרא פארציילט אז יעדן גמרא פארציילט און אז ר' מאיר האט געזען א שטוב ווי מען קריגט זיך יעדן ערב שבת האט ער זיך אריינגעזעצט אז ער איז דארט קען מען זיך נישט קריגן האבן זיך געשעמט די מאן און ווייב צו קריגן האט מען געהערט נאכדעם א קול ווי א שלאנג זאגט דער שטן זאגט וויי איז מיר ר' מאיר האט מיך פארטריבן איך האב געהאט א פלאץ ר' מאיר האט מיך פארטריבן פון דעם שטוב מען קען זיך פארשטעלן וואס אזוי ווייטער די זעלבע זאך דער מהר"ל מפראג זאגט אבער וואס הייסט עס עולם אז א לשון הן עס איז פארהוילן דו זעסט נישט גארנישט זעסט נישט קיין שטן. ר' מאיר האט געהערט אבער די שטן זאגט, ר' מאיר האט געוואוסט אז מען קריגט זיך איז דא די שטן, און אז ס'איז דא שלום איז דא די שכינה.